guys, kembali lagi bersama saya Ratis, dan aku bakalan tunjukin kartu aku udah buka sedikit ya, keren-keren. Yang buka ini apa Lola jelek Mega Pro Mega Pro lagi lumayan Mega Pro lagi, kita dapat Mega Pro semua, Mega Pro lagi. Ya guys, gak apa-apa, gak sengaja kalau videonya selesai, gak apa-apa ya, karena memang baterainya itu lemah, susah. Nah, sekarang udah siap. Cici kok aku udah dapet episode sebelumnya. Ini parah begitu baik ini. Lihat 2000 Al karakter power up cartridge. Angin aku udah punya. Dan ini berat. Mantap, siap. Ini aku udah punya ini. Aku udah punya di episode sebelumnya. Ada Burara ya. Padahal Burara kan di galaksi di sebelumnya. Apa nih? Apa nih? Wih, speed plus 40%. Al karakter power up cartridge. Oke, segitu aja kartunya, nggak terlalu banyak banget lah. Ini paling keren nih. 2000. Kalian nyangka 2000? Nah kan, beda. Ya, segitu aja. Kalau kalian suka kartunya atau kalian suka video ini, ya, aduh jelek nih. Aku belum tunjukin kali ke kalian. Ini nih nggak jelas, padahal ini adanya dulu ya. Ini juga muka lakus, ini juga nih sama lah. Ini keren nih guys, dapat keren. Oke, bisa kayak gitu. Oke guys, jadi kalau kalian suka dengan video ini atau kartu kali ini, kalian boleh kasih like, share, komen juga di bawah kalian suka yang mana. Pasti kalian suka yang 8.000, 2.000 apa lagi, 8.000 aku suka. Oke, kalau gitu sampai jumpa lagi di video selanjutnya ya. Bye bye.